dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Biangreithlep ni 31 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Tonzang khuapi lak kahdohnak in a tlungmi CDF Hualngo ram ralkap hna caah thlacamnak an tuah. Tidim khuapi kahdohnak ah nunnak liammi PDF Zoland ralkap pakhat cu an khua ah ruakvuinak nawl an pe hna lo. CDF Matupi Brigade pahnih nih sac ralhrang hmunkhuarnak sakhan pakhat an lak. Canada tivapi a lianh ruangah Chinmi ralzaam hna umnak inn pahra hrawng aa rawk timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. CDF Matupi Brigade pahnih nih sac ralhrang hmunkhuarnak sakhan pakhat an lak. Chin ramkulh Matupi khuapi ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak pengkomh zung sakhan cu CDF Matupi Brigade pahnih in Battalion pahnih Vakok Battalion nih 2024 May ni 30 zinglei suimilam 10 tluk ah tlamtling tein an lak khawh tiah theih si. Vakok Battalion in chimphuannak nawlngeitu pakhat nih kan hmunram chungah ummi sac ralhrang sakhan pawl cu lak khawh dingah a hlankan in kan suaisam cang. Mah kan suaisammi cu atu hi kan kalpi. Pehtlai in kahdohnak a fak kho rihmi dirhmun a si. Sac ralhrang sakhan pawl zong pehtlai in kan lak khawh dingmi dirhmun ah a um tiah a chim. Pengkomh zung sakhan la kahdohnak ah CDF Matupi Brigade pahnih Battalion pahnih in ralkap pakhat nih vawlei phummi bomb aa lamhsual caah hliam a tuar. Cu kahdohnak ah sac ralhrang lei in a thimi le hliampumi kong fiang tein kan thei kho rih lo tiah a chim chap. Pengkomh zung sakhan la kahdohnak in a zaammi sac ralhrang pawl cu Vakok Battalion nih an dawi hna i pehtlai in kahdohnak a fak tiah theih a si. Kahdohnak hi pehtlai in kan kalpi lai. Kan hmunram chungah ummi sac ralhrang sakhan vialte cu kahdoh in lak khawh dih kan i timh caah mizapi nih Vakok Battalion cu pehtlai in na kan bawmhchanhnak lai kan in nawl hna tiah Vakok Battalion in chimphuannak nawlngeitu pakhat nih cun a chim. Tonzang khuapi la kahdohnak in a tlungmi CDF Hualngo ram ralkap hna caah thlacamnak an tuah. Chin ramkulh Tonzang khuapi la kahdohnak in a tlungmi CDF Hualngo ram ralkap hna caah thlacamnak an tuah kong Chinland Defense Force Hualngo ram nih May ni 30 ah an thanh. 2024 May ni li thawk in raldo ding in aa thawhmi ralkap hna le a tangmi ralkap hna cu lunglawm tein an i ton khawh ṭhan hna ruangah Pathian sin thlacamnak an tuah kong an langhter. Tonzang khuapi la kahdohnak cu CDF Hualngo ram tal in Chinland cozah ralkap CNA hruaimi ṭangṭi phu hna le Yonghmur ram lei tal in a dang hriamtlai ṭangṭi phu hna an si i Tonzang khuapi an lak khawh pinah Cikha khuapi zong tlamtling tein an lak chih khawh. Tonzang khuapi la kahdohnak ahcun sac ralhrang lei thimi ruak 20 leng hmuh a si pinah ralhrang lei 40 tluk an tlaih hna i meithal zun 100 leng, hriamthil cheukhat le tangka sing 5000 leng zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh. Kahdohnak caan chungah CDF Hualngo ram ralkap pakhat tal in CNA le ṭangṭi phu hna chungin ram le miphun caah nunnak a pemi zong an um tiah theih a si. Tidim khuapi kahdohnak ah nunnak liammi PDF Zoland ralkap pakhat cu an khua ah ruakvuinak nawl an pe hna lo. Chin ramkulh Tidim khuapi kahdohnak ah nunnak liammi PDF Zoland ralkap ṭang Summumun ruak cu a chuahnak khua ah vuinak nawl an pe hna lo tiah theih a si. 2024 May ni 27 kahdohnak ah nunnak liammi PDF Zoland ralkap ṭang Summumun ruak cu May ni 29 ah Vangte khua ah an vui. Amah hi Tuithang khuami a si i ZRA nih a chuahnak khua ah vui an senh hna lo tiah kan thawnglaknak hrampi nih a chim. Nunnak liammi PDF Zoland ralkap Sumumu cu ZRA pawl nih an ka tlaih lai timi a phan ruangah a chuahkehnak Tuithang khua ah a tlung ngam ti lo i sunghno an nu a ngeihnak, hmuh a duhnak le an khua a ngeihnak kong hna cu a Facebook cahmai ah a post tawn tiah tualchung thawngzamhnak cheukhat nih an langhter. Tlangval Sumumung nih a dam lioah ka nu hi voikhat te tal cun hmuh ka duh. Kan khua ka tlun ahcun ZRA pawl nih an ka tlaih lai ti ka phang fawn tiah a hawile sinah a chim tawn kong zong an langhter chih. Kaladan tivapi a lian ruangah Chinmi ralzaam hna umnak inn pahra hrawng aa rawk. Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh Kaki khua ah May ni 28 ah Premier Cyclone thlichia a hrang i ruahpi zong fak ngai in a sur caah Kaladan tivapi a ngan i tiva kam ah ralzaam in aa dormi Chinmi hna umnak inn pahra aa rawk. Cucaah ralzaam hna cu a himnak hmun ah an ṭhialter hna tiah tualchung thonglaknak hrampi nih a chim. 2024 May ni 28 chun ah ralzaam hna cu an ṭhialter hna. Tu bantuk in ti a lianh ruangah nunnak liammi le hliamtuarmi an um hraw lo. Aa ṭhialmi hna hi ṭuanchom eichom in a nungmi an si hna caah bawmhnak an herh ngaingai. Cun an i dornak ding caah plastic mawka ti bantuk zong an herh hna tiah Paletwa peng ralzaam camp ṭuanvo ngei U Saw Tan nih a chim. Kaki khua ralzaam camp ahcun chungkhar 105 in minung 400 leng an i dor i nikhat hnu nikhat in ralzaam an karh pinah a luancia ni tlawmpal chungah chungtlik zawtnak in minung 20 hrawng an zaw i sii-ai bawmchan an herh kong U Saw Tan nih cun a chim chap. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak a lak hnu ah Chin ramkulh in Mizoram ramkulh chungah a zaammi minung 34,000 leng an si i cu chungah minung 3,500 leng cu Lawngtlai pengkomh ah an i dor hna tiah theih si. PDF Kalay in Deputy Battalion Commander pakhat cu kahdoh an ton caah a nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kalay khuapi Taungzala sang ah PDF Kalay SR5 Deputy Battalion Commander Kodemu Yanai U te umnak hmun cu sac ralhrang nih civil thuam he 2024 May ni 29 chun suimilam 11 tluk ah an luhhnawh hna i an kahdoh hna caah a nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralhrang thawngzamhnak nih cun kahthah a tongmi PDF Kalay sungtel hna umnak hmun cu fiang tein thawng a kan petu an um tiah an langhter. Nunnak liammi Deputy Battalion Commander Kodemu ruak aa tlaihmi pistol zunkhat le phone pakhat cu sac ralhrang nih an lak tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in PDF Kalay Mine Team nih a fak bikmi lehrulnak in dothlennak hriamtlai phu hna nih kan kalpi lai tiah an thanh. Myanmar ram cu aa ṭhenṭhek dih khawh kong ICG nih an thanh. Sac ralhrang nih Myanmar ram pumpi huap kildeng hmun tam ngai cu dothlennak hriamtlai phu hna sin in an sungh ning a ran ngai caah Myanmar ram chung hmunram pakhat le pakhat i ukhruainak cu aa ṭhenṭhek dih lai timi aa fiang ngai cang tiah International Crisis Group ICG nih 2024 May ni 30 ah an thanh. A thazaang der chin lengmangmi sac ralhrang nih nawlngeihnak a lakmi cu pehtlai in aa sehchih i dothlennak hriamtlai phu hna sin in a sunghnak hmunram hna cu cunglei in bomb a thlak i lehrulnak a tuah tiah ICG nih a chim. Atu lio dirhmun ruangah Myanmar ram sac ralhrang pawl nih an lu bik a simi Mi Aung Hlaing cu sual an phawt cio cang i Myanmar ram sac ralhrang pawl tu cu caan rauh hlan ah a tlu kho dingmi dirhmun an si lo tiah an langhter. Uknak lak hnu in a dirmi dothlennak hriamtlai phu hna zong nih sac ralhrang cu a hram in kan bawmh lai an ti nain hriamnam hriamthil pawl tling tein an ngei lo tiah International Crisis Group ICG nih a chim chap. Tlangcung hriamtlai phu hna nih cun an hmunram hna ah thazaang an ṭhawnter i ukhruainak le mizapi khuakhan lairelnak cu an karhter cio hna. Cucaah nitlaklei ram hna le ramkip in bawmhnak a petu hna nih nuhrin covo kong he pehtlai in bawmhnak nan pek tikah nawlngeitu cozah he pehtlaihnak tuah peng loin ri an khiahmi kong ah ceihmainak tuah a herh tiah International Crisis Group ICG nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Hnawmtam phor North Korea hot air balloon 150 leng cu South Korea lei ah a tla. North Korea nih hnawmtam phortu hot air balloon 150 nak tlawm lo cu South Korea ram chungah a thlah caah tualchung mipi lengchuak lo ding in South Korea ṭuanvo ngeitu hna nih an nawl hna. South Korea ram chungah a tlami North Korea plastic balloon le hnawmtam cu ahohmanh nih tong lo ding in South Korea mipi sinah ṭuanvo ngeitu hna nih ralrin peknak an tuah. South Korea ram ramkulh pakua chungin ramkulh pariat ah North Korea hnawmtam phurtu plastic balloon hi hmuh a si cang tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Kum 1950 lio South Korea le North Korea. Korea karlak kahdohnak a dih hnu ah propaganda balloon an rak thlah. Tutan balloon zong mah bantuk chinchiahnak um le um lo zohfelnak an tuah tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.